Biz dünyanın sonuna gidiyoruz. 615 millik bir yolculuğa çıktık. Hava sert, denizler hırçın ama biz de zorluyuz. Hayallerimize yelken açtığımız, Los Estados adasına dünyanın ucundaki Fener'e doğru yola çıktığımız kızgın 50'lerdeki bu yolculuğu kaçırmayın. Biz tam zamanlı macera perestler, Başak ve Ömer. Teknede yaşamayı seviyoruz çünkü her sabah her şeyin mümkün olduğu yeni bir güne uyanıyoruz. Türkiye'den başlayıp Karayipler'de devam eden yolculuğumuzda teknemizi Panama'da karaya aldık ve Patagonya turu için Can Kaptan'ın yanına uçtuk. Uruguay'dan başlayacak seyahatimizde hedefimiz Cape Horn'a ulaşmak ve Şili kanallarından Pasifik Okyanusu'na çıkmak. Bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değiş tonton yol moduna geçiş. Biz aslında bu sabah erkenden yola çıkmaya karar vermiştik. Sabah 6'da çıkacaktık. Nazarina gelecekti, halatları sökecekti. İlk önce o çıkacaktı ya da bakacaktık. Çünkü biz bu koya girdiğimizden beri birkaç defa yer değiştirdik. Rüzgarın yönüne göre. Onlar da bir gece taramıştı. Yani böyle halatları boşlamıştı hatırlarsanız. O zaman böyle bir çapraz alıp demirlerini bizim sancağımıza geçtiler. İskelemizden. O arada bizim demirlerimiz karıştı. Yani ikimizin aynı anda çıkması gerekiyor ki çıkabilelim gibi bir durum söz konusu. Oh, ne kadar hızlı anlattım. Sonra uyandık biz sabah. Onlar dediler ki hava hala sert esiyor ve yönü bize çok uygun değil. Katamaranla tek gövde arasındaki fark. Biz bugün çıkmaktan vazgeçtik dediler. Biz yattık, tekrar uyuduk ama sonra kalkınca Can dedi ki çıkalım ya, ne bekliyoruz dedi. Neyse, onlar da anladılar, çözdüler, bizi serbest bırakıyorlar. Şimdi birazdan çapalarını bir 10 metre ileri alacaklar. Çünkü tam altındayız, bir de low tide'dayız. Kıyıya fazla düşmememiz lazım. Dedim 10 metre bir alın, sonra da bizim başımıza salın. İşte mazot da şimdi hazır buradayken koyalım sakinliğin içerisinde. Gidelim artık. Nereye gidiyoruz? Güneye. Söyle. Güneye. Korkma, söyle. Nereye Güneye. gidiyoruz? 6 derecemiş Los Estados. 56 yanlış anlaşılmasın. Güzel bir apaz rüzgarımız var. Birinci camadanla güzel apaz rüzgarında herhalde güzel bir yol alacağız. Cenada Rift'te olacak. Biraz salma indiririz. Güzel bir havadayız. Hadi bakalım. 120 milimiz var karşımızda. Bir şey değil ya, göz açıp kapayıncaya kadar bizim için. Uzun açıp kapatıyoruz gözlerimizi. Haydi çufçum. Hava izin verdiği sürece devam etmeye karar verdik. Zaten bu gece ancak karşıya geçeceğiz. Karşıda durabileceğimiz, istersek Deseado diye bir koy var. Orada durabiliriz. Oraya geçersek şu Santa Cruz var. Daha doğrusu Santa Cruz'un üstünde hemen San Juan var. Julian var girebileceğimiz. Ama hedefimiz dünyanın sonu. Fin del mundo. Dünyanın sonundaki fener. Yaklaşık 20 knot civarı rüzgarımız var, mis gibi. Batıdan geliyor. Zaten batı şu an bizim için gayet güzel bir rüzgar. Dün 2 tane ekmek mayaladım. Evet, ekmekler daha mayalanmadı yani. Hala. Aslında daha gideri var da acıktık biz gidemeyeceğiz. Fena da değil yani, büyük ihtimalle içi çok böyle baloncuklu olmayacak ama bir şekilde idare edecek. Şimdi onları fırına atacağım ben. Nasıl 45 dakika. Bu fırın bizimkinden biraz daha iyi pişiriyor. Geçen sefer ekmek pişirdiğimde çok sert oldu kabukları falan. 1 saat pişirmiştim. Onun için şimdi 45 dakikaya indiriyorum. Ay. Dedim ki ekmeği fırından alınca böyle sıcak sıcak dumanları çıkarken bir videosunu çekerim böyle üstüne tereyağını sürerken. Tabii bunların hepsini yaptım. Nutellalı tereyağlı falan yedik ekmekleri ve videosunu çekmeyi unuttum. Öyle açtık ki. Oldu. Ekmeğimiz de var. Ve karnımız da tok.
Hava biraz sakinledi. Gençler nasıl? Ekmek mi? Çok iyiydi. Ekmeği, hava nasıl? Al. Hava güzel ya. Dondurumuz ne? Helva. 15 not apparent wind'ler Apasya ile yapıyoruz. 6,5 kızımız var. Gayet güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Alayken birinci altından çık. Öyle gidiyoruz. Ne oldu? Gel kaldı. Kaldı mı? Evet. Hiç beklemiyorduk değil mi? Biraz hayal kırıklığı oldu. Evet. Erken kaldı. Çok erken kaldı. Daha ne kadar geldik? 30 mil anca geldik. Çat dedi kaldı. Yarısında bile değiliz daha. Hayır, bir yandan da bu yol için mazotu da getirmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu bu yol için değil de bu yolun sonrasında ta Ushuaia'ya gidinceye kadar mazot alabileceğimiz bir yer yok. Onun için yolun sonrasında getirmeye çalışırken şimdi biraz erken oldu gerçekten motor çalıştırmak. Saat 5'te hava tazeleyecek diye görünüyordu hava durumunda. Hakikaten de tazeledi. Tek temennimiz sabaha kadar böyle devam etmesi. Çünkü ortalama hızımız 6.5'un altına düşmesini istiyorduk ama çok düştü. Şu an 6.1. Bayağı 26'lar falan görmeye başladık. Bebişi uyuttuk. Tatlı tatlı uyuyor. Gövde süreti 9. Ya evet. Akıntı yiyoruz. Kafada. Çıktığımızdan beri hem de. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. You are my sun. You are my sunshine. You are my sun. Red light. Şu fantastik mazot planını anlatsana. Ya Sen ilk önce bir şey anlat. Şu an mazotla ilgili sıkıntı nedir? Mazotumuz mu yok bizim bu teknede? Ya mazotumuz var. 400 litre mazotumuz var ama önümüzde bir Mary geçidi ve Beagle kanal gibi 140 millik rüzgarları kafada olacak bir yer var. Depoda hatırı sayılı bir mazotla girmek lazım. Önümüzdeki 4 günlük etabın içerisinde 1,5 gün yanık bir yer var. Orada ya tırmalayacağız ya Allah ne verse mazota yükleneceğiz. Makineye yükleneceğiz. Arada işte Deseado'ya girip bir kaçamak yapsak, orada hazır pit stop varmış. 50 yüzünü ne olur ne olmaz ayırıp 200'ünü de Beagle'a ayırdığımız zaman 100-150 litre civarı mazotumuz kalıyor. O da tam 150 mil yapıyor. Mil başına 1 litre yakıyoruz. Böyle rüzgarlı bir yerde bu mazot hesabını yapmak hiç hoş bir şey değil tabii de. Neyse bakalım. Paşam ne uyudun sen, ne uyudun dün akşam ya? Ya uyuyunca da kabahat, uyumayınca da kabahat arkadaşım. Ne yapacağımızı şaşırdık ya. Bir 4 saat uyudu, üstüne sonra gitti bir de 3 saat uyudu. En çok o uyudu akşam. Sürekli uyudu, yorulmuş kuzucuğum benim. Şimdi son durumumuz şöyle. Gün doğdu. Saat 6:20 geçiyor. 5:30 gibi aydınlandı hava. Gece bir esti, bir durdu, bir motor. Her zamanki gibi. Öyle git gel yaptık. Şurada bir kara görünüyor. Deseado diye bir Neon'a yaklaşıyoruz. Karaya yaklaşınca hava durumunu da indirdik. Hava durumu Cuma gün genel güneyli havanın daha erken geldiğini gösteriyor her şeyden önce. Yaklaşık 12 saat erkene gelmiş.
Mazot konusundan bahsetmiştik. Şimdi Deseado'ya girip mazot alıp alamayacağımıza, bu arada hava durumunda başka bir güncelleme olup olmayacağına bakacağız. Bilmiyoruz, sonra karar vereceğiz. Daha bir şeye karar vermedik henüz. Hava aslında hala çok güçlü değil ama şu Körfez'den çıktık. Biz yol boyunca basınçlı havanın dalgasını yedik bu Körfez'de. Şimdi şu burundayız. Dalga kalmadı. Dalga kalmadığı için ve arkamıza akıntıyı aldığımız için şu an güzel gidiyoruz. Düşük bir rüzgara rağmen hızımız iyi. Neredeyse son 2 saate, 3 saate kadar bu akıntıyı biz hep kafadan yedik. Ona rağmen bu arada hala 6.4 ortalamamız. Soğuk, soğuk değil mi? Gayet iyi. İyice soğudu hava. Karime, we love you. Karime ne yaptı? Çok güzel bağlama yerini ayarladı. Kız bütün bu kıyıyı tanıyor eksik olmasın. Güzel. Çare oldu. Hadi bakalım. Son 10 milimiz, yani 2,5-3 saatimiz bağlanmayla beraber. Ah, hava ısınmış. Çok soğuktu. Sabaha karşı aşırı soğuk yaptı. Donduk. Önümüzde çöp gibi bir şey var, torba var. Ne tarafa? Sancak iskele söyle. Böyle git. Tamam, böyle iyi. Böyle düz, okey. Kuşmuş o ya. Kuşmuş, baksana. Kafasını da sokmuş, çöp torbası gibi duruyordu vallahi. O baksana kocaman hem de. Uçuracağım ben bunları. Ama bak, zor kalkıyor ya, bekliyor. Evet. Tehlike olursa hazırlanacak. Yoksa Lüzumsuz yere kalkışmanın hala gereği yok. Kaç metre var kafada? 5 metre var da, 5 metre var. Fix it please. Fix. Perfect. Dikkat et. Bilemiyorum, oradan gelirse. Orası güney değil mi? Evet. Güzel yerdeyiz, güzel. Güney şurası herhalde ya. Ben öyle tahmin ediyorum. Böyle, Şöyle. orası Ha. güney. Neyse, güzel güzel. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Çöplerimiz. Dün bomba hareket. Çöpü gitmişim ve bastonun egzoz çıkışını oraya bağlamışım. Sonra da gece Ömer uyurken kıyamadım. Dedim ki kocişme ve basto açayım, biraz ısınsın içerisi. Derken çöpleri yaktım. Sonra Allah'tan çok yakmadan can fark etti. Tekrar bir poşete koyduk, kaldırdık. Geldik, sahil güvenlik zaten kapıda karşıladı, sağ olsunlar. Siz de gelin bir çayımızı için dediler. Geldiler tekneye, gene bütün güvenlik kontrolleri yapıldı. Ne güzel yer burası yani, neşeli şenlikli. Ya ben buraya gelmeyi çok istiyordum. Ben gelelim desem gelmezlerdi ama karmaya sesleniyorum, kalpten sesleniyorum ve Yol sürekli... tayt başladı, nasıl akıyorsunuz?
gitmek istediğim yere Arabasıyla gidiyoruz. bisiklet. Allah Allah, ne acayip acayip yerler var. Arabalara bak, her yerde garip garip arabalar var. Tabi buraya geliş asıl amacımız pizza değil, mazot almak olduğu için. Pizzacıya giderken mazot istasyonuna denk geldik. Yoksa tamamen unutmuştuk. Çıkmadan önce hatırlardık canım güzel. Oo, fiyat da uygun. Daha mı ucuz? Burada bizi bırakın. Ya müthiş İspanyolca parçaladığım anları hiç çekmiyorsunuz. Hiç kamerayı elinize almıyorsunuz. Sonra anlat, ne oldu? Başak çok güzel İspanyolca konuştu. Si. Evet. 300 litre yapıyor. Nasıl yapacaksın? 4 yapalım biz onu. Tam 4 yaparız. Tankı doldururuz işte. Neyse, Galyos'a arabayla sakın gitmeyiz beni unutma dediler ama olarak evet, burada Aynen, şeyleri, bir tane bidonları kamyonetleri da varmış. He? Tabii tabii. Bizim kamyonetle git gel yaparız dediler. Yarın 2'şer bidon kapıra elimize geliriz. Sabah 9'da burada olacağız. Ya senin Sonra- gelmene gerek bile yok yani. Ben alır gelirim hepsini veya. Erkek işi mazot almak ya. Erkek işi ateş getireceğiz ya. bunlar. Ava gittik, Sürünün, avlandık. Tabii. avlanıp gittik. Güzel olacak, güzel. Bunların kafaları çok iyi oldu. Açlıktan böyle oldular galiba. Evet, hiç ışık yok. Nasıl bir şey böyle ya? Öğle tatilinde her yer kapalı. Herkes öğle yemeğine gitmiş. Şu an çok korkuyoruz. Pizzacı da öğle tatiline gitti diye. Vallahi Gerçekten mi? içeride oturan, yemek yiyen insanlar var. Şaka yapıyorsun Personel ha. gibi ama. Burası mı? Değil mi? Burası mı? Burası herhalde ya. Niye? Adı ne buranın? Açık mıymış? Sor bir önce. Sorar mısın? Ben sorayım mı? Hola. ¿Esa sería esta? Elim ayağım titriyor açlıktan, yeter ya. İspanyolca nasıl diyeceğiz onu söyleyeceğiz. İspanyolca nasıl? söyleyeceğim? Ha, sağ ol. Gençler aç ya. Yani gece servis güzeldi. Yemek yedik bol bol ama. Neyse burayı bulduk Allah'tan yani. Bu arada. Ha, gittiğimiz pizzacı komple kapanmış. Gençler mutlu muyuz? Salata da yemin ediyorum numunelik ha. Gerçekten porsiyonlar biraz hayal kırıklığı. Böyle demeye çalışmıyor. Ha. Şu tabağa yüklerin. Gayet güzel. Köpek. Ha, köpek. Ömer Hoca'yla dalga geçerken tavuk yeri olmadık mı? Ha? Ya. Şurada bakıp tavuk yiyoruz. Tavuk da böyle geldi. Sadece tavuk geldi yani. Hadi bakalım. Erkekler hava gidiyor. Esle döneceğiz. Şimdi benzin istasyonundan 6 tane bidonumuzu doldurduk. Sağ olsun benzin istasyonundaki yetkili, panel van mı denir buna, arabasıyla bizi bağlı olduğumuz yere götürüyor. Bunları boşaltacağız. 4 kere daha yapacağız bunu. Ama en azından el arabasıyla taşımıyoruz. Bebeğim, o şeyden bir soda çıkarsan da sodalasan bizi ya. Sodalayayım sizi. Mazottan sonra fantastik hareketlerle su alma peşindeyiz. Suya ulaşacağız inşallah. Şu uzatacaksın. Metreler önemli. Zaten ama benim kolum da herhalde 1 metre etmiyor yalnız, haberin olsun. Tam olduğu kadar. Evet. Sen hazırsın bırakmaya. Ben de mi bırakıyorum? Tabii sadece ağırlığı tutuyorsun. Beyninde diğeri öyle gidiyor. Beni soy. Hiç sallama öyle. Olacak. Bir Rüzgar dakika. var, rüzgar. Tamam. Hesabı koyacağız. Adım adım. Tabii şimdi ip ağırlaştı. Böyle bir handikap oldu. Hazır mısın? Kötü. Tamam, unut. İp yetişmiyor herhalde ya. Ağır geliyor, ağır geliyor. Açılmıyor. Ha, dolanıyor.
Açılmadı. Açılsa gelir. Aslında akıntı sizden bana doğru ha. Bakar mısın? Çok güzel. İyi olmadı. Şimdi oldu. Nerede? Tamam mısın? Sen bak dur. Şu tarafa at, ben şuraya çıkayım. Evet, at. En alakası yere attık. Bekle bekle. Birazcık bu tarafa gel. Ay! Bu kadar antrenman yapınca oluyor. Bak nasıl yılan yılan geliyor. Nasıl yılan yılan geliyor. Bebeğim ben bu adama istersen bir şey içmeye gel demiştim. Sen de tekrarlarsın. Ne? İstersen akşamüstü bir şeyler içmeye gel demiştim. Sen de tekrarlarsın. Okey. Günün balığı. Deseado aynı zamanda büyük bir milli park. Milli parkın içinden şu an aslında bir çöle doğru yürüyoruz. Patagonya çölü. Dünyanın en büyük 7. çölü. Ve fark ettiğiniz gibi kumdan oluşmuyor. Ant dağlarından Tierra del Fuego'ya yani ateş topraklarına kadar uzanan çölün asıl sahipleri gri tilkiler ve lamalar. Deseado limanından çıkan tur botlarının bir kısmı limanın dışındaki Penguin Adası'na giderken bir kısmı da Milli Park'ın içine yani bu tarafa doğru geliyor. Misafirlerine bir lokasyonuna bırakıyor, yürüyüşe çıkartıyor ve sonra geri döndürüyor. Bu turun ücreti her iki taraf için de $150. Bak gördün mü penguen? Bak gördün mü? Aa evet tipe Tam bak. karşıda. Çok tipsiz değil mi duruşu ya? Nerede? Martılarla beraber. Bak yürüyor gidiyor yukarıda. Gördün mü? Bak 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 tipsize bak. Ay, yine neler oluyor ya? Oo! Evet. Oo! Evet. İşte buranın demir yerinde bundan durulmuyor demek ki. Her yer toz toprak. Evet, bugün Deseado'da 4. günümüz. 4. günü bitirdik. Çıkmayı düşünüyoruz yarın öğlen. Bu gece, yani şu an hava sert. Akşam daha da sert olacak. Şu an tahmin ediyorum 30-35 falan esiyor. Akşam 50-55 göreceğiz burada. Allah'tan biz çok korunaklı bir yerdeyiz. Rüzgarı da kafadan alıyoruz. Oh. Macera dolu bir gece bekliyor bizi. Yolculuğumuzun 6. ve 485 millik son ayağı için bugün Deseado'dan yola çıkmış bulunuyoruz. Ama zannetmeyin ki ulaşabiliriz. Onu bilmiyoruz. Yarınki havaya göre bileceğiz. Ama bence yaparız. Ekip yaparım diyor. Diyor musun? Yaparız. Ne bekliyor bizi? Kısmet. Kısmet ya, kısmet. Gel gel. Teknenin başında kelp avındayım. Çok kelp var. Çünkü su yükseldi. Yükselince hepsi yüzmeye başladılar. Takılmasın sağımıza solumuza. Özellikle pervanemizi hadi paladan bir şekilde çıkartıyoruz da pervane çok sıkıntı olur. Çok güçlüler. Onun için burada durdum. Kelp peşinde koşuyorum. O kadar güzel bir gün ki insanın bunun arkasından 50 knot sağanaklarla 40 knot rüzgarların geleceğine inanası gelmiyor. Ama öyle olacak. Ona göre biz de karar vereceğiz duruma göre. Olabildiğince sahile girip gitmeye çalışacağız. Bakalım hava durumundaki gibi sahilde her şey daha sakin olacak mı? Eğer olmuyorsa ona göre bundan 80 mil sonra San Julián diye bir koy var.
Lazarina'da o koyda şu an. Onlar bugün çıkmıyorlar. Onlar biraz daha küçük tekne. 38 feet tekne olduğu için bu hava pek gözlerini kesmiyor. Biz biraz tabii büyük olmamıza güveniyoruz. Ve metal olmamıza güveniyoruz. Tabii ki alüminyum olmamıza güveniyoruz. Bakalım. Bu geceyi atlattıktan sonra yarınki durumumuza göre her şey belli olur. Deseado'dan çıkalı biraz oldu ama motorla devam ettik. Çünkü buralarda şöyle bir şey var. Biz de tramvayla ata gitmeyi isteriz ama zaten 3 gün sürecek Estados'a ulaşmamız ve şu anki hava koridorunun 3 gün açık olup olmayacağını bile bilmiyoruz. Onun için gidebiliyorken gitmek gerekiyor. Onun için ne yapıyoruz? Motorla gidiyoruz. Ama şimdi motoru kapattık. Yelkene döndük. Gençler bir durgunlar bugün nedense. Dünyanın sonuna gidiyoruz ama ekipte heyecan yok. Dünyanın sonuna gidiyoruz diyorum. Bakıyorlar. Yoğurtlu makarnalarını da verdim. Ama tık yok yani. Tık yok. Tık. Egeli bunlar, Egeli. Yoğurtlu makarna seviyorlar. Öyle kıymalı değil. İlla yoğurdu yiyecekler. Naneyi dökecekler makarnanın üstüne. Bu gece sence nasıl geçecek? Nasıl geçebilir? 3 metre, 3,5 metre, 4 metre dalga. 30-40'la tava. Kapa verdiği iniş gibi. Atlantik'in son geceleri, sert geceleri. Ondan sonra gece seyiriyor uçak. Mis. Burası da tur teknelerinin geldiği Penguen Adası. Bizim pintiliğimiz tuttu. Gelmek istemedik ama şu an adayı görünce mutlu oldum. Çünkü aynı Yansen'de olduğu gibi fotoğraflarda ada da böyle penguenden gözükmüyor, dolu. Ama şimdi bakınca penguen yok. Belki de penguen mevsimi değil. Çok üzülürdüm vallahi o botlara binip de buralara gelip de sonra hiç penguen göremeseydim. Böyle içim cızırdardı. Bir şey söyleyeceğim. Bugün barometreyle oynayan oldu mu? Hayır. Ne olmuş? Barometre artmış. Ben şimdi barometreyle oynuyorum o zaman. Oyna sıfırla. Evet ama 3 bar artmış zaten halihazırda. Normal atarız. Şimdi bir burnu daha bordalıyoruz. Hava bu arada yaklaşık 30-35 civarı esiyor. İşte sağanaklarda 30'un üstüne çıkıyor. Onun dışında 30'un hemen altında. Ama bizi rahatsız eden bir şey yok henüz. Seyir güzel. Yani rahatsız eden bir hava yok diyorum. Hayır canım yok. Maşallah. Dalga da fena değil. Şimdi bir kavança atacağız. Ve sahile gireceğiz. Çünkü zaten planımız hep sahilden yürümekte. Dolayısıyla şu içerlek gidebileceğimiz şekilde kavança atacağız şimdi. Atıyor muyuz? Geliyor. Çek. Önce şunu tutle. Hayır salacağım şimdi ya. Evet şimdi koya doğru da döndük bu hareketle. Biraz Olabildiğince daha uzaklaşır mısın Başak? içeriden yiyeceğiz. Bir kavançaya daha girmiyorum. Biraz daha uzaklaş. 10 numarayız. Çok güzel. Kaç mil o en son çizgi? Julian mı? 100 mil. San Julian 100 mil. Şu an San Julian 100 mil. Deseado günlerimiz çok Ha. güzeldi arkadaşlar. Teşekkürler. Güzeldi bence de ya. Ben sevdim Deseado'yu. Antik Kutin havayı atlattık. Mazotumuzu aldık. Suyumuzu doldurduk. Duşumuzu yaptık. Marketimizi tamamladık. Var mı böyle bir Yürüdük şey? ya, yürüdük. Hem de üst üste 3 gün yürüdük. Hem de Patagonya'da. Evet. Diego'da. Aa. Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down. Yeah, on a bad day. On a good day, I don't need no sunshine. Saat gece yarısı ben şimdi uyuyakalmışım lan. Hiç uyandırmadınız. Uyandım. Nasıl gidiyor ya?
Güzel. Soğuk. Güzel esiyor. Esiyor. Güzel esiyor. Tatlım ne oldu? Geçti ama. Geçti mi 40'ı? Turusu geçti. Oo, barometre biraz daha düşmüş. Altı bar düştü dedikten sonra 3 bar daha düşmüş barometre. Ya. Evet. Gün doğdu değil mi? Ay çok garip. Saat 4:30 sabah ama gün doğuyor saat 4:30'da. Ay, sadece 4 saat falan şey olacak bundan sonra hava. Ay konuşamadım. Yataktan kalktım. Yatıyorum o zaman bir saat daha. Yatıyorum bir saat daha. Oh. Günaydın. İnsan çıkamıyor yataktan var ya, öyle bir sıcak, öyle bir güzel ki hala mı düşüyor barometre? Barometre 1000'in altına mı düşmüş? Düşmemiş, düşmüş. Aa, neler oluyor böyle? Bu barometreyi bu kadar düşük hiç görmedik. 995, 998 görmüştük. En kötü 3 saati yaşamış olmamız lazım. Yani en sert. 45, 50'yi gördük ya. Gördük mü 50'yi? Allah cezanızı vermesin. Video çekmediniz mi 50'yi görüp? Bebeğim 50'yi gördük. Video çekemedik yani. 50'yi gördük. Okey, kim benimle yer değiştirmek ister? Ömer. Neyi? Hadi içeri. İçeri, içeri. Isın, içeri. Nasıldı Eline? İyiydi ya. Bana mısın demedi değil mi tekne? Tekne çok canavar ya. Ama bir 3. Ramazan'a geçelim mi diye düşündürttü beni. Sonra kafayı açtım. Ana heykeli baktım. Öyle yani. Kaç metre sence bu dalgalar? Ha, başla. Ha? Esiyor işte ya. 4 metre vardır. 4 metre var mı? Vay. Kıyıdan gidiyoruz bir de. Bir de kıyıdan gidiyoruz Kıyı yürüyoruz yani. özellikle denizler yükselmesin diye. Burası da San Julian. San Julian'a gelmişiz. Lazarina'nın durduğu yer. İşte. Geçmiş olsun Can Kaptan'ım. Yorulmuşsun ama. Yok canım ben yorulmadım. Ömer yoruldu. Ben içeride güzel sıcakta. Evet, artık bize normal oldu değil mi? 36, 38, 40. Ama tekne babalar gibi gidiyor. Onun da etkisi var bunun normalleşmesinde. Şu burun hava durumuna göre zaten havanın en çok yoğunlaştığı, en çok sıkıştığı burundu. Dolayısıyla da sağanaklardan çok kaçma şansı yoktu. Bu dün ve hala üzerimizden geçen havanın sağanak versiyonu. İşte Elinat gördüğümüz burası. Biz de aslında şu kuytuya girmeye çalıştık. Hava o kadar sert görünüyor ki nereye girmeye çalıştığımız karayla havanın sınırını ayırt etmek bile çok zor. Şöyle göstersem. Şu burundan çıktık ve buradan böyle içeriye gitmeye çalışıyoruz. Şu anda tam bu burundayız. Bu burnu kurtarmaya çalışıyoruz. Kavan çaptığına. Şimdi yeni bir hava tahmini alalım.
Gördüğünüz gibi hava yavaş yavaş açılıyor, çekiliyor. Sonrası da zaten bizim için ideal rüzgarlar. Burada önemli olan hava güneye dönüyor. Ne zaman dönüyor? Pazartesi gecesi dönüyor. 84 Evet. aldı. Barometremiz 984'e kadar düştü. Nereden düştü? 1005'ten 984'e düştü. İlk 24 saati tamamladık. 170 bin yol yapmışız. Biraz geçmişiz ama 24 saati. Ortalamamız 7.1. Maksimumda 12.8'i görmüşüz. Ömer Bey, nasıl geçti ilk 24 saatiniz? Beklediğiniz gibi miydi? Yani çamaşır makinesine atılan kirli bir çamaşır ne hissediyorsa o hissi veriyor ama keyifli. Yıkanıyorsun, temizleniyorsun, arınıyorsun. Biraz sallıyorum. Düşüncelerin yeniden şekilleniyor. Güzel. Neler düşündün? İşte çamaşır yıkanma, kalbin temizleniyor. Öyle yani. Dün gece dalgalar daha büyüktü ama bu kadar karışık değildi. Teknenin üzerinde durmak bu kadar zor olmuyordu. Şimdi teknenin üstünde durmak bayağı zor yani. Sıkıntı çok fazla. Hareket çok fazla. Olmuş. Öğleden sonra rüzgar bayağı sakinledi. Hatta o kadar sakinledi ki bayağı uzun bir sürede motor yapmak zorunda kaldık. Sonra gün batımında hafif bir rüzgar çıktı. Denedik, olmadı. Tekrar indirdik yelkenleri. Motorla devam ettik. Derken gece yarısına doğru rüzgar tazeledi. Şimdi ana yelken ikinci camadan, Cenova camadan da gidiyoruz. Neredeyse Magellan Boğazı'nın girişine gelmek üzereyiz. Hava da artık bayağı soğudu. Onun için uzun nöbetler tutamıyoruz yani. 3 saati bile bulamıyoruz kişi başı. Ben bahsediyorum. Şimdi Ömer'e de uyandıracağım ben. O devam edecek. Saat sabah 3. Ona bir de ekmek veririm. Öyle yatarım sabaha kadar. Tatlım. Kaç saat? 3. 3 mü? Çok soğuk biliyor musun? Burası bile soğuk. Hı? Burası bile soğuk. Ben için kafamı sokuyorum senin için. Tamam be. Son 24 saatimiz kaldı. Kısmetse bu gece de bu sulardaki son gece seyrimiz olacak. Ve yarın gün batmadan Estados'a ulaşacağız. Hava acayip soğudu. Ben dün gece neredeyse hiç nöbet tutmadım. Öyle bir saat oyalandım. Bu gençler tabii yoruldular ve üşüdüler. Onun için uyuyorlar. Ben de öyle yaparak içeride ısındım. Buyur.
Soğuk değil mi? Bluetooth'la akü şarj durumlarına bakıyorum. Çünkü anca ona bakarsın. İnternet yok, hiçbir şey yok. Neyle oynayacaksın? Kitap da okumuyor bu dalgada. İyi Çok oldu. soğuk. Webasto'yu Çıkma. çalıştırdım. Bundan sonra açacağız onu. Açacağız onu. Kapatmayacağız bundan sonra Webasto'yu. Gelme yat. Evet. Gözümüzle görmek mümkün değil ama şu anda Magellan kanalını bordalıyoruz. Gideceğimiz ada burası. Los Estados Adası. Ancak daha kıyı şeridini takip eden bir rota takip ediyoruz. Onu tercih ediyoruz. Zira güneyli bir hava bekliyoruz. Sert de olmasa. Son 175 mil. Çok acayip bulutlar var etrafımızda. Los Estados'la Anakara arasındaki kanala yaklaşıyoruz. Çok tehlikeli bir kanal. Zaman zaman ters akıntı ve ters rüzgar karşı karşıya geldiğinde 10 metreye yakın dalga kaldırabiliyor. Bu nedenle biraz uzak geçiyoruz. Geçebildiğimiz kadar tabii. Hava tazeydi. Deniz hırçın. Ve gördüğünüz gibi sadece bizim gittiğimiz istikamette bulutlar var. Evet, Los Estados Adası'na henüz kalı. Pozisyonumuz bu. Motorumuz bunda. Döndü mü rüzgar kafaya? Kafadan 10 knot rüzgar yiyoruz. Ama bu 10 knot 15-20 knotlara çıktığı anda tekneyi durduruyor. Planlamamız süper olmuş. Kısmetse akşama Los Estados'tayız. Ya inanılmaz bir şey. 4 gündür kuzeyli esiyor. Biz yola çıktığımızdan beri ve güçlü esiyor. Ona rağmen bir anda gelip sadece 10 knot esen güneyli rüzgar ve şunun şurasında 3 saattir falan esiyor. Arkamızdan gelen 4 metre dalgaları yavaş yavaş bastırmaya başladı. Yani şeyi düşünemiyorum. Burada güneyden 20 knot 30 knot esse buralara ne hale gelir düşünmek bile istemiyorum. Ömer diyor ki demin akıntı ve rüzgar bu burundan konfeti gibi çıkıyor. Çok güldürdü beni şapşik. Bu gördüğünüz kıyı ateş toprakları, Güney Amerika kıtasının ana karası ve en güney ucu. Bu karşımızdaki de Los Estados Adası. Karlı dağlarıyla Los Estados bizi bekliyor. 20 milimiz kaldı girişe. Esnaf son 1 saat 45 dakika. İyi ki bir internet buldunuz ya. İyi ki bir internet buldunuz. Hava durumuna bakıyorum ya. Ya bırak Allah aşkına hava durumuna bakın. Hava
Ama geçti üstümüzden ama zaten. Daha neye bakıyorsun daha? Nedir son karar? Porto Perry. Tide'a yetişemedik. O tide'ın akıntısıyla birlikte dar kanaldan 25 metrelik açıklıktan koca bir koya sularla birlikte biz de dolmayalım. Burada aslında 5-6 tane kalınabilecek koy var. 2 tanesi burada yan yana girişte. Diğerleri biraz daha doğu tarafındalar. Tabii ki gönlümüzde yatan Hopnell. Hep kitaplarda okuduğumuz, bildiğimiz. Ama Can'ın dediği gibi akıntı saatini kaçırdık. Şimdi sular içeri dolmaya başladı ve Hopnell'in girişi çok... Teşekkür ederim. Hopnell'in girişi çok dar. Özellikle bir dış limanı var, bir de iç limanı var. İç limanın girişi daha da dar. Oraya arkamızdan gelen güçlü akıntıyla girmek istemiyoruz. Onun için daha doğu taraftaki Porto Perry'e gireceğiz. Porto Perry'de çok küçük bir askeri tesis varmış ve o askeri tesisin önünde bir tane şamandıra varmış. Direkt sağdan soldan halat almak zorunda kalmadan o şamandıraya bağlanmak mümkünmüş. Müşler. Dolayısıyla oraya girmeye karar verdik. Ha, fener nerede? Bu arada dünyanın Türkçesiyle dünyanın ucundaki fener ama orijinal diliyle dünyanın sonundaki fenerin olduğu adaya Los Estados'a geldik. Onu söylemeyi unuttum. Neredeyiz biz? Dünyanın sonundayız. Jules Verne'in kitabındaki Dünyanın Ucundaki Fener kitabındaki fener bu adada. Ve bu adayla ana kara arasında sert akıntıların ve güçlü rüzgarların olduğu, Ömer'in bu sabah böyle konfeti gibi geliyor buradan akıntıyla rüzgar dediği kanaldaki teknelerin yolunu bulması için konulmuş bir fener ama adanın en batı ucunda ve o fenerin olduğu küçük koy solugana açık, kalmaya çok uygun değil. Belki son gün bir gideriz. Eğer yürüyemezsek, yürüyebileceğimizi zannetmiyorum. Bebeğim, nasıl yürüyeceğiz? Kaç tane koy geçeceğiz de Fener'e gideceğiz? Burada telef oluruz yollarına. Bahsettiğimiz 2 koy aslında şu 2 koy. Hopner dediğimiz burası ve içine girmek istediğimiz dar geçit burası. Can'ın söylediği buradan arkamızda akıntıyla geçmek istemiyoruz dediği yer burası. Şuraya demir atılıyor. Onun yerine Oraya yarın geçeceğiz. yan taraftaki, evet, yan taraftaki Perry'e gireceğiz. En dibine geleceğiz ve şurada söylenene göre askeriyenin bir şamandırası olacak. Onu bulacağız. Çok bakir, muhteşem bir doğa. Ve çok soğuk. Süper yaptı. soğuk. Yani anlatamam ne kadar soğuk olduğunu. Eldivenlerin içinde ellerim dondu şu an. Gelirken 36 saat, hatta belki daha fazla, 38 falan da olabilir, motor yaptık. Ve bunun yani son 12 saati hadi kafadan gelecek diye planlıyorduk ama baştaki ilk 24 saatini hiç planlamamıştık. Hava güzel esecek gibi görünüyordu. Öyle esmedi. Çok isabetli bir karar vermişiz Deseado'ya girip mazot almakla. Çünkü asıl buradan sonrası problem. Çok güzel bir iş yaptık. Çok güzel doğanın içine girdik. Şu hale bak. Ormanlar, dağlar, kayalar. Kar var dağların tepesinde. Orada bir kartal uçuyor bak. Tam yamaçta. Hayat dolu bir yer. Burada ne yok? İnsan yok. Varmış. Kar yağıyor, farkında mısın? Bebeğim, kar yağıyor burada. Ömer. Geldi. Oha, usturmacıya alaydık keşke. Dur ben çıkayım mı bari gelmişken? Çek, zıpla. Zıplamış bulundum. Ver.
Ne yapayım? Goblin geçir geri ver. Hemen atla tekneye. Geldi tamam. Geldi. Tamam voltala onu oraya. Tamam. Okey. Kaçır şimdi yavaş yavaş. Atlattım ben. Gerilecek orada koç boynuzuna voltala Başak ilk önce. Bu mesafe iyi mi? İyi iyi. Çapaya takılmış işte bebeğim. O takılır dur. Tek taraftan bağlayın yeterli. Evet takılıyor takılıyor. Al o tarafa bunu. Önce boşuna alın.